Litshona njani bafundi bogwalo lwesibili? Litshona njani? Phendulanini phela. Put the earphones. Litshona njani? Phendulani sizwe. Litshona kakhulu. Ah, litshona kakhulu. Litshona ngaphi lapha litshona kakhulu? Liyathi sitshonile. Ye, lamhlanje sizakuba lesifundo sesiNdebele. Namhlanje sizaxoxa inzwisisa, sizabala indaba emayelana lokuthi sisesikolo. Angithi sizabala indatshana emfitshane elesihloko esithi sisesikolo. Angithi asibaleni sonke. Sisesikolo. Ye, sisesikolo. Sizabala lamhlanje indatshana. Singakabali kumele senzeni? Nxa sesibala indatshana kumele senzeni? Ngicela umuntu ongambalela laphana unumber 1 wami ophezulu laphana. Ngubani ongambalela laphana? Nxa sibala indatshana ukuthi kumele lina lenzeni? Kumele senzeni? Ukhona okwazi ukubala laphana? Kumele senzeni? Kumele sivule indlebe silalele. Angithi kumele senzeni? Sivule indlebe senzeni? Silalele. Ye, nxa sengibala uvule indlebe ulalele, ngoba ekucineni kwakho sizaphendula imibuzo. Okwesibili, kumele sikhulume sixoxe ngendaba. Angithi ye, kumele sikhulume sixoxe ngendaba. Nxa ngingabala indaba kumele ungitshele ukuthi wena uzweni ngendatshana leyo engiyibalileyo. Okokucina sizaphendula imibuzo. Angithi kumele uqale uvule indlebe ulalele. Okwesibili, uzakhuluma lami uxoxe ngendaba esiyibalileyo. Okwesithathu, sizaphendula imibuzo. Sengibala indatshana yami, ngicela wonke umuntu avule indlebe alalele. Sonke sesivulile izindlebe, sesilindele ukulalela indatshana. Yebo mbalisi. Ye. Sengibala nansi indatshana yami. Ngizabala ngentombazana le, inkazana le okuthiwa nguSibona. Liyayibona inkazana le? Yebo mbalisi. Siyayibona phela, kulungile. Nanku sengibala, silalele indatshana yethu emnandi. Ibizo lami nguSibona. Silalele sonke. Yebo. Ibizo lami nguSibona. Ngenza izifundo zomnyaka wesibili. Lamuhla sisesikolo. Lilanga lokuqala ngemva kwekhefu elide. Yikho nje ngithabe kangaka. Bese ngikhumbula umngane wami uSibongo. Phela isikolo ngiyasithanda kakhulu. Lombalisi wethu laye ngiyamthanda. Zwana insimbi iyakhala di di di. Sesigijima siqonda ekilasini. Umbalisi wethu uyabobotheka, uyasibingelela. Uthi singabangi umsindo. Thina singabantwana abalalelayo. Silalela umbalisi wethu. Silalela labazali bethu. Sithanda isikolo sethu. Angithi ngizaphinda njalo ngiyibale indaba le. Ithi ibizo lami nguSibona. Ngenza izifundo zomnyaka wesibili. Lamuhla sisesikolo. Lilanga lakuqala ngemva kwekhefu elide. Yikho nje ngithabe kangaka. Bese ngikhumbula umngane wami uSibongo. Phela isikolo ngiyasithanda kakhulu. Lo mbalisi wethu laye ngiyamthanda. Lo mbalisi wethu laye ngiyamthanda. Zwana insimbi iyakhala. Di di di. Sesigijima siqonda ekilasini. Umbalisi wethu uyabobotheka. Umbalisi wethu uyabobotheka. Uyasibingelela. Uthi singabangi umsindo. Thina singabantwana abalalelayo. Silalela umbalisi wethu. Silalela labazali bethu. Sithanda isikolo sethu. Selizwile indaba yami le emnandi? Yebo mbalisi. Yebo. Khathesi ngizacela ungazisi ukuthi wena uzweni endatshaneni yami le engibhale ngayo. Mina ngizwe. Yebo, uzweni. Mina ngizwe kuthiwa ngithanda isikolo. Ye, uzwe kuthiwa lapha umuntu obhala le indatshana le uthi yena uthanda isikolo. Ye. Kambe umntazana lo obhalileyo kuthiwa ngubani ibizo lakhe? Ukhona ozwile ibizo lakhe? Musi? Hayi. Akula muntu omzwileyo? URyan uthi kazwanga. Ukhona omunye ozwileyo? Ozwile ibizo lakhe? Uthe ibizo lami Musi. Thembi. Uthe ngubani ibizo? Uthazo. Uthe ibizo lami nguSibona. Angithi ye, ngiyabona ibizo leli alilijayelanga, lijayele oRyan labo Palesa labo Liam labo Luthando. Kodwa lapha umuntu obhalele indatshana yethu kuthiwa nguSibona. Ngithe kuthiwa ngubani? Ngusibona. Ye. USibona ufunda ugwalo lwesibili, uwenza izifundo zomnyaka wesingaki? Ugrade bani uSibona? Uthe ugrade 1. Hayi, uthe wenza izifundo zomnyaka wesibili. Umnyaka wesibili ngugrade bani? 2. Umnyaka wesibili ugrade bani? 2. Ngugrade 2. Kuthi ukuthi uyalingana labo bani uSibona? Ulingana labo bani? Lathi. Ye, ulingana lani? Ye, ulingana lani? Ye, yena uyatsho ukuthi uyasithanda kakhulu isikolo. Omunye ke uzweni ngendatshana yami leyi engiqeda kuyibala. Kanti liyamfuna. Mina ngizwe ngiyamuthanda umbalisi. Ye, uxoxele lapho sibona wathi uyamthanda umbalisi wakhe kakhulu. Uthe uyamthanda umbalisi. Kulento eke yakhala la, ukhaleni esikolo. Ukhaleni. Uthe zwana iyakhala, wena kukhalile. Yebo Liam. Insimbi. Ye, ukhale insimbi. Kuthiwa umbalisi uthanda abantwana abanjani? Abalalelayo. Abalalelayo. Umbalisi uthanda abantwana abalalelayo. Okunye njalo bathi uSibona uthi yena lamhla lilanga lakuqala ngemva kwekhefu elide. Kuyini ikhefu? Ukhona okwaziyo ikhefu? Iholide. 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 Ikhefu yiholiday. Angithi ye. Yebo mbalisi. Iholiday. Kathesi sonke sivela kukhefu angithi ye, besikuholiday yani kathesi? Ngubani ongangitshela? Besikuholiday yokubala. Yokubala. Iholiday. Hayi, bekuyiholiday yani le sivela kiyo? Yokudlala. Yokudlala. Hayi. Bekuyiholiday yani selikhohliwe. Khumbula ngoDisemba ukuthi bekuyiholiday yani. Yekhisimusi. Yekhisimusi ye. Besikukhefu eyekhisimusi. Yikho lapha kade sikhona. Mhlawumbe lo sibona laye uvela kukhefu elekhisimusi. Angithi ye. Asiphendule imibuzo yami leyi. Unumber 1 uthi ibizo Le nkazana oxoxa lapha ngubani? Uthi ngubani ibizo lakhe? Ngubani ibizo lakhe? Nguboniso. Ngusi? Aya soboniso. Sibona. Ngusi? Sibona. Ye, ngusibona. Sibona. Ye. Okuthi d d d. Base begijima laphana kwathi d d d. Ngumsindo wani? Insimbi. Wathi kuthiwe d d d. Sesigijima siqonda ekilasini. Okuhamba usithi d d d. Nxa usugijima kuyini? Ngumsindo wani? Onyawo. Ngumsindo wani Liam? Womnyawo. Ye, ngumsindo wenyawo. Awu Liam uthi womnyawo. Wonyawo ye Liam. Ye uqinisile. Ngithe kuyini ikhefu? Kuyini ikhefu? Ikhefu yiholideyi. Ye, ikhefu yisikhathi sokuphumula. Asithini yisikhathi sokuphumula. Isikhathi sokuphumula. Ye, lapho siyabe singahambi khona ngaphi? Esikolo. Ye, yikho okuthiwa likhefu. Khathesi ngoDisemba angithi ye ngoMpalakazi kade silekhefu lekhisimusi. Angithi uyabe ungahambi esikolo. Yebo. Seliphelile. Sesilapha sesifunda kuZoom angithi ikhefu selaphela. Angithi ye. Yebo. Umngane kaSibona ngubani? Ukhona ozwileyo? Umngane kaSibona ngubani? Umngane kaSibona ngubani? Laye futhi uqala ngo-C. Umngane kaSibona kuyini isenemu ngesiNdebele? Kuyini isenemu ngesiNdebele? Isibongo. Yikuyini Palesa? Isibongo. Isibongo. Umngane kaSibona nguSibongo. Angithi umngane kaSibona nguSibongo. Angithi ye. Ngubani obesekhumbula umngane wakhe? Owayesemkhumbula umngane wakhe ngubani? Ebesixoxa ngaye obhale indaba. Ngubani kulomuntu okhulumayo lapha? Ye, nguSibona. Angithi ye, nguSibona. Njengoba sesisele le mizuzwana emfitshane, ngizayibala njalo futhi indaba yami leyi emnandi ukwenzela ukuthi nxa selisiya emakhaya sihambe siyiphendula indaba leyi, ngibona ukuthi abantu bayizwile. Angithi kuthiwa ibizo lami nguSibona. Ngenza izifundo zomnyaka wesibili. Lamuhla sisesikolo. Kanti uPalesa uyangaphi ehamba kangaka? Palesa uyanga? Lilanga lakuqala ngemva kwekhefu elide. Yikho nje ngithabe kangaka. Bese ngikhumbula umngane wami uSibongo. Phela isikolo ngiyasithanda kakhulu. Lo mbalisi wethu laye ngiyamthanda. Zwana insimbi iyakhala. D d d. Sesigijima siqonda ekilasini. Umbalisi wethu uyabobotheka. Uyasibingelela. Uthi singabangi umsindo. Thina singabantwana abalalelayo. Silalela umbalisi wethu, silalela labazali bethu. Sithanda isikolo sethu. Angithi ye, le yiyo indatshana yethu esibhalelwe nguSibona. Angithi ye, kuthiwa umbalisi uthanda abazali, uthanda abantwana abalalelayo. Thina singabantwana abalalelayo. Abalalelayo. Yebo. Ngakho-ke sihambe siyebhala umsebenzi wesiNdebele. Angithi ngizayithumeza indatshana ukuze liyibale usuyiphendula. Ngithi ye, uyibale kabili kumbe kathathu uze uyizwisise ubusuphendula imibuzo. Sizabhala sonke angithi? Yebo. Yebo. Ye, hayi kulungile. Wathini sivalelisane. Bye bye Luthando, usale kahle Luthando, usale kahle Liam, usale kahle Palesa, usale kahle Ryan. Ngiyabona nangu Prudence la usekhona nasesiphuma. Usale kahle Prudence, lo Sicelo uyangizwa? Usale kahle Sicelo, lisale kahle bangane bami. Bye bye. Bye bye. Sizabonana futhi njalo kusasa ngo-10 angithi sesitshintshile sokungu-10 o'clock kusasa ngo-10 angithi. Bye bye. Libe selinathile itiye. Bye. Bye Luthando. Bye teacher. Bye. Bye Liam. Bye. Bye Ryan.